nam óiye de Ruksaira. Añár boc óiye de 27 bosór. Añí Bormáttu aiccí de, añár sáñte duwá bacca asé. Te añár zamai yar 2 bosór age, zamai morot ucúk óiye de. Añí yar age, 6 mac age, añár bacca loiyóre, añí dine tin bela bát háitam. Tin bela bát háitam de, horola bázi di, alula bázi, dim, misti kuáñra, bera, borhon rosó, cúana mas di bát háitam. Ehón bát há foredde dui bela. Te añár bacca, cóñço bacca dunuwa loiyóre añáttu bát há foredde ehón, fol di, mas di, bát un há foredde.